После этой встречи приготовиться, вес 92 килограмма. Дарижапов Булат, Базаркаев Игорь. Победу одержал Александр Полевой, 39. Всё ж таки опыт. Опыт, опыт.